Bone do mi dira sumu frason ne besonata ne cedere. Por presenti John. John estas conata linguisto esperantisto. Estis en la academio presidanto de UEA cae de plu. Cae li tradizie presentis sia in lingua in seminario in ce la Londona clubo. Nun por Londono, Antwerpeno, cae civi, ce estantoi. John, bonvolu. Facte, mi volis en la comenzo tui mensi la morton de Simon Milojevic, quiu esis bon amico, certe mi cae de multa el ni. Yes. Honoras lian memoron. Mi atentigas al vi, che mi justiris, che mi honoris la membron mortintan. Mi ne diris honorigi, quancam ni jus audis de alia parolanto, honorigi, anstatau la giusta formo, honori, quio esas transitiva verbo. Bone, por daurigi, per tio quio mi vidas sur via ecrano, aliai punctoi de linguaggio della clubo, la distingo inter nura cae sola. Mi esas la sola homo quiu parolas momente, mi ne estas la nura homo quiu parolas. Nura havas alian signifon ol sola. Nura, la plena vortaro, esas nur de la montrita spectro al pura. Tio esas nura hazardo. Tio esas gine esas io alia. Al hazardo. In la angla li havas a vorton mere, that's mere chance. In alia lingua eleone ne distingas inter sola cae nura, tia clare ciel in la angla lingua cae in Esperanto. So, oni ne diru nura in assenso sola. Dua puncto de linguaggio della cluboi, esas la verbo correspondi. Quiu signifas interchangi letteroin cun iu. Zamenhof correspondis cun quelcae homoi, cae ne cun aliae. Correspondi ne havas a senson quiu havas correspond en diversa aliae lingvoi. Ciel attentigas, viv, oni ne correspondi en a senso de respondi tri. Tio esas esi proporcie o simetria accordigita cun. La unua de januaro de la malnova rusendaro respondas alla declara de la nova. Di ne correspondas al gi, di ne interchangas letteroin. So, ciam oni volas paroli pri tia respondado, oni ne diru correspondado. Aliae linguae punctoi qui mi rimarcis en la pasintae semainoi, la nomo de Cristo en Esperanto esas ne Jesuso, sed Jesuo. Io esas oficiala formo, Jesuo. Ciam oni volas atingi ion, oni usas ne acceson, sed aliron al gi. Aliro estas do formita el oficialae radicoe, dum acceso ne existit in Esperanto, tiu formo. Tria punto de linguaggio de la cluboi, oni ne diru republico au republicano, anstatau respublico, respublicano, quiu esas la oficiala formo, do respublico ciam. Do mi annuncis che in tiu ci sesio ni mencios la vortoin verso cae verso. Vi sias cio esas verso, ci esas io poesia, aro da vortoi, arrangita la valoro au nombro de iliae silaboi, consistiganta stilistican unuon cun regula continuezzo ca regula periodezzo. Iambai versoi, blancae versoi, malgiustae versoi. Gi esas cetere
Malbona amico, falsa amico della Angla verse, US stanzo. Versio, esas ago de iu kiu versas, se mi versas por vi teon, au kafon, au bieron, esas versio, kai versado. Catio venis in mian menson, pro fundamenta vorto, la fundamento de Esperanto esas plena je, nu ne plena, sed en havas diversain radicoin, kiuin neniu hodia usas, ca kiu esas do facte arcaicae. Unu tia esas versto. Versto esas rusa mezuru nuo de voilongetso. Versane nur parlanto de la rusa et conas tiun vorton. Au homoi iom spertai pri internazia. John, se mi raitas tie en salti, mi rimarcas vian demandon, kiel longa estas iunu versto? Al tiu mi respondus, ĝi estas tede longa, ĝi estas terure longa. Sed vi verŝajne celas demandi, kiom longa? Ĉu ĝi estas pli longa ol iu alia, aŭ malpli longa ol? Kaj se mi rajtas enŝuti la polemikaĵon, tio estas unu el miaj malamataj ĉevaletoj en la lingvo. Tio estas la misuzo de kiel anstataŭ kiom en tiaj aferoj. Do, Brian, tiukaze mi rekomendas al vi la libron "Ĉu ekzistas Faulhaber?", kiu aperis antaŭ eble 30 jaroj, kiu argumentis ĝuste kontraŭe. Giuste pri tiu polemikaĵo mi pensas, kiu enhavas la mi absurdan aserton ke kvanto pli similas al maniero ol al grado, aŭ ke grado pli similas al maniero ol al grado. Kaj tiu estas vere por mi. Longado estas. Longezzo estas grado, grada afero. Yes, kaj. Do mi diras kiel longa. Ja, sed temas pri ti, do kiel oni diras kiom longa estas unu, aŭ kiel longa, oni parolas pri iu, kiu havas unudimensian aferon. Povas esti pli longa aŭ malpli longa. Kaj se temas pri unudimensiaj aferoj tie, evidente, oni mezuras la kvanton. La kvanto pli similas al grado ol al maniero, ĉar maniero estas multdimensia afero. Kiel mi diris, versto povos esti terure longa, tede longa, kaj tiel plu. Kaj tio estas por mi pli kaj pli mi emas kontropolemiki la fundamentan aŭ la tradician, ne fundamentan, la tradician interpreton de tio. Ĉar tiu miskompreno fontas el tio, ke en la ĉefaj lingvoj kiujn ni konas, kiujn konis Zamenhof, ne ekzistas unu sola vorto kiu signifas kiom. Por esprimi kiom angle, france, germane, oni devas diri kiel multe. How long? Wie lang? Jes, estas tiel. Bone, do eble plu iru, John, pardonu pro la polemika interveno. Bone, do ni antaveniras. Ni scias ke longa estas metro, aŭ kiom longa ĝi estas, Brian. Dua demando, ĉu ni scias kiel longa aŭ kiom longa estas lio? Kaj kiel vi vidas, lio estas pli malpli duono de kilometro. Kaj mejlo, kvankam ni ĉiuj konas la vorton mejlo kaj ĝi estas fundamenta, varias laŭ la speco de mejlo, ĉar angla mejlo ŝajne malsamas ol franca mejlo, germana mejlo, eĉ sveda mejlo. Kaj ofte oni uzas ĝin en malpreciza senco, kiel faris Zamenhof
en tiwi exemploi. Mar meilo estas ancora vivo alia, cae povas farii de nove. Sed estas iomete malpli longa ol terra meilo. Oh, tion pri mezuru nuoi. Iam mi estis iuna, cae comenzanto relativa, mi conservis albumon al quiu mi copiis poesiajoin quivi aparte la mia gusto estis. Cae unu tia poemo, quiu mi nun presentas al vi, estas de Kalomano Kalajai, nia plei brila poeto, el la collecto Strecita Cordo, cae gi havas la titolon La Nigra Raidanto. Mi shatus legi gin cun vi, cae ni admiru gin. Demandu al vi cial mi tiel shatis gin, cia mi estis comenzanto. Cel voio fulga truam de dom, post arb ricanas ost fantom, en la plumbe pesa noct silent, nur foie gemas brancio provent. Cae en droniga glua cot, jen curas en freneta trot, cevalo nigra tra malhel, radanto nigra en la sel. Cel voio fulga tra de dom, post arm ricanas ost fantom. Sub casco, visage en morta pal, en sango glitas ufte ceval. Raidanto, quien la rapid? Respondas moque, rauca rid. Raidant, la hoimo jam ruin. Raidant, revocas vin patrin. Raidant, post ploras vin infan. Forblovas trocoin uragan. Sed quiat cel, do, quiat cel? Respond ne venas el la cel, clinita cap, frenesa trot, en drona glua sanga cot, glitatas hufo de ceval, oculoi vitrae, morta pal. Mi povas compreni che tiu placis al vi, ciam vi estis junulo, do evidence gi estas poemo por Haloveno. Yes, ciu vi scias che la musicisto Frank Merrick, la esperantista componisto, creis el gi canton, do musicigis gin. Do evidente che gi placis anco al li. Mi esperas che ni ciui comprenas ciui vorhun fulgo, esas la nigra substanzo ce fairo en gamentubo, exemple. Prabo esas la ligna parto de la tegmento de domo. Ricani esas ridi sed en malica maniero. Ost fantom, ciu sias ciu esas fantomo de osto. La silento de la nocto esas plumbe pesa, plumbo esas ya te pesa metallo. Droniga glua coto, coto, pero, june, post pluvo, catea plu, ovo dronigi vin, certe povos esi glua, gluetza, agen havas la cevalon, la nigran cevalon, en frenesa trota, trotado, relative malrapida irado, tra al malhel, raidanto nigra en la cel, en la celo, la sidloco sur la cevalo. Cel voio fulga trab de dom, post arbricanas os fantom. Sub casco, la capvesto, qui importas cavaliro, exemple, sub casco rivad visage en morta pal, en sango glitas hufte ceval. E cie venas tiu sango, ni ne scias. Radanto, cien la rapid?
respondas multe rauca rid. Rauca, exemple, se oni tusas au havas malbonan gorgion. Raidant, la heimo jam ruin. Raidant, revocas fin patrin. Raidant, postploras fin infan. Forblovas flocoin uragan. Flocoin povus esti neĝo. Yes. Sed kia cel do, kia cel? Respond, ne venas el la cel. Tinita cap, freneza trot, en drona glua sanga cot, glitadas hufo de ceval, oculoi visae vitrae morta pal. Ja, mi volus demandi en kian contexton vi metas tiun poemon. Leomigi estas terura contromilita sceno, ĉu ne? Estas malfacile diri, jes. Supozas ke ĉiu povas havi la propran ideon, kaj tio estas parto de la mistero de poezio. Ĝi ne diras eksplicite la contexton en kiu ĝi aperas. Mi scias nur che chiam mi legis gin, gi donis al mi bildon, jes, de fantomo, cae ciel poemo gi placis al mi. Do mi notis gin, cae metis gin en mian albumon. Ja, por mi la afero pri post fantomo estas mal pli kerne en tio, giuste gi creas bildoin pri militae terroragioi. Ja. Che ne ti un prifantomaggio. Non mi ne sei asciò lì a vostra opinione? Ma mi ne vere sciatas gin. Non mi comprenas la situazione. Sed no, gi esta stranga sceno. Giuste rilatas al fantomo i morto che de tu, sed mi ne comprenas bone la celon de la poema. Well, mi mensis che gi shinis al mi kiel io por Haloveno, sed facte Brian presentas gin tute alimaniere, cia mi ne magis tion, sed compreneble gi aperis en tiu poemaro de Colocciae, che nomigas Strecita Cordo, mi ne sias cio estas la dato de tiu poemaro, ciu gi estis antaŭ la milito, estis la dato a 1931. Ah, do estis suffice antaŭ la dua mondmilito. Do ne, in tiu caso, oni malpli pensus eble che gi relatas alla milito. Ma sed el epoco ciam tre viglai esis memore pri la unua mondmilito. No, certe estas la mencio pri la patrino, la infanoi, cio effective ne tiom congruas cun la halovena ideo cio unue trafis min. No, mi ne comprenas, fate. Shane Edmundo volas diri ion. Yeah, in fact, estas petente, iomete petente commento pri la voto Ricani, ĉar mi vidis ke ni debatis antaŭ nelonge, ĉu Ricani estas speco de ridi, aŭ ĉu ĝi estas speco de rideti. Mi pensas ke estas kranioj kaj kapoj de mortintoj Ricanas, en iu Zamenhofa frazo. Sed aliflanke mi pensas ke mi trovis alian frazon en kiu ĝi ŝajnas signifas ridi, do mi ne scias. Mi komprenus pli kiel ridi ol rideti. Mi inverse verŝajne, sed Origis min pri la poemo de Wilfred Owen, Dulce et decorum est, pro patria mori. Yes. Mi ne scias kiom da homoj konas tiun anglalingvan poemon, sed certe kelkaj angloj, anglalingvanoj konas ĝin.
Kaj ĝi havas tiun latinan esprimon dulce, aŭ dulce et decorum est pro patria mori, estas dolce kaj bele morti por la patrujo. Kun mi supozas ke ĝi estas speco de cinikismo, ĉar ĝuste ne estas dolce morti. Bone doni iru antaŭen. Yes. Mi volis iom diskuti pri transitiveco. Laŭ la opinio de multaj homoj, la transitiveco aŭ ne transitiveco de la verboj de Esperanto estas unu el la plej malfacilaj punktoj en nia gramatiko. Mi povas heziti, ĉu tiu aŭ alia verbo estas ĝuste transitiva aŭ ne. La plena gramatiko nuna ne uzas la esprimon transitiva, sed nomas ilin objektaj verboj, ĝuste ĉar multaj verboj povas havi ne nur subjekton, sed ankaŭ objekton. Kaj tiuj estas kompreneble la transitivaj verboj, kaj do ili estas objektaj verboj. Ekzemplo estas do vidi, la subjekto estas tiu, kiu perokule rimarkas ion, la objekto estas tio, kiu estas rimarkata. La knabino vidas la domon en la objekto, ĉar vidi estas transitiva. Ĉu vi vidis la akcidenton? Ili scias, la objekto en Esperanto estas montrata per la akuzativa finaĵo. No. Dua ekzemplo: preni, la subjekto estas tiu, kiu kaŭzas la agon kaj enhavas la objekton. La objekto estas tio, kio propreno transiras al la subjekto. Ŝi prenis el la ŝranko la argilon kruĉon. Denove la objekto tie de la transitiva verbo. Ili prenis la soldaton kaj ĵetis lin en malliberejon. Se oni volas precize diri kiu parto de la objekto estas trafato de la preno, oni uzas je komplementon. Poste ŝi prenis gerdan je la mano. La mano apartenas al gerda. Do tio estas la diskuto el plena gramatiko. Tria ekzemplo estas mortigi. Do ĉiu verbo kun ig estas transitiva. La objekto estas tiu, kiu mortas. David batis la filiston kaj mortigis lin. Troa drinkado mortigas la drinkanton. Helpi? Ĉinaj esperantistoj en la daŭro de la tuta jaro volonte helpados la organizantan komitaton per siaj consiglioi cae laboroi. Cae onstatau tiu objecto cun accusativo, oni povas meti preposition cae usigin. Do, eble mi povos helpi al vi. Mi fa ciel helpi vin. Sed estes quelca strangajoi inter niai radicoi. Mi marcis exemple che laupiv e la porto fronto, quio esas fundamenta radico, la verbo fronti sanas esti ne transitiva,
sin turni presentante fronton contra malamicon. Nia domo frontas contra parco. Do ni ne usas fronti recte cur objecto. Dum al fronti, giuste signifas fronti contra. Al fronti defion, al fronti dangeron, al fronti malsanon. Mi vidas tie ien mal coherajon de la presento en PIV, cer oni parolas pri fronti contro, cae poste al fronti, dum mi tutte facile dirus fronti al io, cae tiu tiam estas tutte sen problema transforma regulo en Esperanto, che se vi frontas al io, vi povas anco al fronti ion. Io ne sono regula per l'esperanto, ciò mi polas paroli al vi, sen paroli vin. Yes, sed al paroli vin. La yeah. Transformo esas inter paroli al iu, cae al paroli iun. Cae yeah. Do, min genas tiu malcohero en presento en PIV, che oni presentas fronton contra iu, au iu, cae poste en conducas, donas apartan signifon de la verbo al fronti, evidente oni povos anca contra fronti ion, lau tute regula transformo. Inter la verboi, kiwi povas esi problemai por angla lingvanoi, esa la verbo bankroti. Oficiala laula unua oficiala aldono, la difino gi esas ne transitiva. Bankroti esas cesigi la pagon de siae suldoi au fiaschi en figura senso. In la angla ni diras to go bankrupt. Cia to bankrupt esas transitiva en la angla. Do in Esperanto gi esas ne transitiva, sed la equivalente essa transitiva. Io significa che tio essa ebla fonto, eventuala fonto de anglismoi, se ne applicas la angla in distinguin all'esperanto. Mi ne sias ciù exempli la itala havas verbon qui respondas al bankroti, cae se es, kia essa stia transitivezzo. Renato? Mi estas pensanta, en la itala oni diras, usas verbon, bancarotta estas substantivo, do yeah. Fare bancarotta o andare in bancarotta, sed gine estas verbo, do bancarottare ne existas, do bancroti, che è il verbo, ne existas in la itala. Existas. Mi forgesis fakte che tio esas essenza itala vorto, yes. Cio rotta, rotto significa rompita. Yes, yes. Rompita banco, yes. Yeah. Do, por multae problemae vortoe la radico comens cae fin, cada distingue inter comensi cae comensigi, a fini cae finigi. En Esperanto, comensi esas transitiva, comensi esas causi comenson. Comensi esas usata cun ordinara obiettivo, comensi la lezionon, alcun infinitivo, al i verbo obiecto, se vi preferas nomi gentil, li comenzas instrui. Ah, oni povas havi ne personan verbon, comencis pluvi. Se mi diras, che mi comenzos, vi povas demandi, kion mi comenzos?
Comencigi estas la netransitiva equivalente, eniri en comencan fazon. La leciono comencigis. La concerto comencigas. Nia cluba conveno jam comencigis. Comencigios nova epoco. So jen etai exertroi por ni ciui. Ciu ni devas diri ciam la programo comenzos au comencigios? Mi petas fin ciui pensi pri tio cae rispondi silente. Yes. Ig. Non esperas che vi decidis che la programo comencigios? Yes. Balta mi comenzos la programon. Comenzos. Comenzos, ja. La prelegando comenzos paroli post 3 minutoi. Comenzos. Comenzos. Ciam la aquo comenzas boli en metu la ovon. Comenzas. Comenzas. Comenzas a comenzos, yes. Comenzas. Io se instruccio pri elementa cuirado, tu ne. Iam la acqua comenzas boli en metu la ovum. Tui la cuirado comenz... Tijos. Tijos, ja. Tijos. La iaro comenzas. Comencigas. Comencigas in januaro. Mi comenzos la dieton in januaro? Comenzos. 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 Ie chioma horo oni arronu la presenaron la programon? Comenzos. Oni comenzos la programon. Ĉu ni ne uzu ek pli facile? Se oni uzas ek, estas problemo pri tio ĉu eki mem estas transitiva aŭ ne transitiva. Laŭ mi ĝi estas ne transitiva, ke ili io ekas, ke oni ekigas ion. Sed nun John volas eble veni al la alia paraĝo, kio estas fini, kio estas. Che ho salia in interesse in implizion. Io es mi ha intenso yes. Lo io mi per so fini. Oni povas diri oni ec presentos an stato oni comenzos la presento. Ja. Ja. Yes. Tutte bone. No, ni lasu John fini kai poste ni discutos. Eble vi lasu sa mi finigi. Yes. No. La preleganto finis sian paroladon. Yes. Yes. Li balda finos paroli. Ni povas ankaŭ uzi infinitivon, fini paroli. Finigi, la prelego finigis. La danzo finigias. Balda finigios ancora unu tago. Do oni ne diru la leciono finis, devas esti finigis. Oni ne diru kiam comenzos la concerto, oni devas diri kiam comencigios la concerto. No. Nuo mondmilito. Se vi permettas commenton pri tio, evidente pri... Comenz kai fin se oni diras kiam comenzos oni devas ciam demandi ja kai kion comenzos tio sed yes. Mi volis komenti ion pri libaldo finos paroli ĉar estas iu mistero en la lingvo kiu jam dum jardeko mi ne sukcesis klarigi al mi ke tio estas ke ekzistas ankaŭ la verbo ĉesi
che li povos anche dire li baldo cessos paroli. Brian, se vi attendos momento, ni veros tu se al cessi. Buone, buon volo, pardono. Se mi vidas che vi ha pensato sequa sa sama in linea in che la mia. Vien exemploi, am exercioi, pri fini. Iam ni fin... Finis. Finis manci, la kelnero forportis la teleroin. Ciu iam... Finigis. Finigis la mangio. Por fini servon, oni cantis himnon. Poschia teatrasio fin... Finigis. Finigis. La publico laute applaudis. Iam fin... Finigis. La conveno. E se con Brian oni demandos ciam finis la conveno, oni simpe havas eraron. Cesi, kiel prave atentigis Brian, esas iom stranga. Ĝi havas du signifojn. Baldaŭ la pluvo ĉesis, ne plu okazis. Sed oni povas diri ĉesigu aŭ ĉesi aŭ ĉesu tiun bruon. Oni povas diri ĉesu la bruon. Aŭdinte la sonorilon, li tuj ĉesis paroli. Oni ne bezonas igi. Post tri jaroj ĉesis la milito. Oni ne bezonas igi. Pardono, mi ne comprenis tiun pri cesigu tiun bruon. Ĉu vi diris ke oni rajtas diri ĉesu la bruon? Aŭ ĉu mi misaŭdis? Yes, mi credas ke oni povas diri ĉesu la bruon, ĉu ne? Do, ĉu oni povas uzi ĝin transitive? Mi credas ke jes, sed bonvolu kontroli. Lo mi ne. Faras la bruo. Ne pretevos esti cesigu la bruo. Cesigu la bruo. Yes. Yes. So, mi pensas che oni povas diri cesu fari tiun bruo. Yeah. Yes. But cesigu la bruo causi che la bruo cesu. Yes, do oni povas usi gin cun verbo, cun infinitivo, effettivo. Yes. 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 Se non bisogna fini. Che se vi promessas la malcoraggio estas che inter fini kai cessi estas tiu strangaggio che fini povos esti transitiva evidente che funzie di sostantiva mi finas ion au mi finas fari ion au mi finas paroli tu sos clara sed cessi estas tutte alie, tutte alia strukturo. Ĉar iu povas ĉesi, estas base sen objektas, ne transitiva. Sed se mi diras ke li ĉesis paroli, tiu tamen ekvivalentas al li ĉesigis sian paroladon. Kaj tie estas iom ĝena ne consequenzo a malcohero en afero. Mi consentas, yes. Sed kion fari? Ma, mi diras nur che jam dum 60 jaroi dum kiu mi praticas la lingvon, mi cerbumas pri tio, che mi ne trovas solvon. Do, ni devos lasi gin. Ma, yes. Sed, facte, mi kiel instruisto mi ofte trovas min en embaraso, char facte la transitivae verboi ne ciam havas objekton. Do exemple ni diras, ĉu ni komencu? Do tie kompreneble estas la klarigo ke
oni volas diri ni komencu la prelegon. Sed ankaŭ pri manĝi aŭ kanti ili same ofte ne havas objekton. Juste, Anna, se tiel John Jus tre bone prezentis la aferon, ĉar li ĵus do mi ne plu retrovas lian ekranmontraĵon, sed li diris transitiva signifas ke ĝi povas havi objekton. Ah, sed ne ĉiam havas. Sed ne ĉiam havas. Fakte tio estis konfuzaĵo de francaj gramatikistoj mi. Do felice in pivne estas tiel, sed mi memoras francajn vortarojn, kiuj donas du apartajn signifojn de la vorto "moger" en la franca, transitiva kaj ne transitiva. Kio estis absurdaĵo fakte. Sed ĉu John finis la prelegon? Ĉu vi havas ion alian por montri? Nu, mi pensis che poste ni povus relegiti un poemon. Tamen menciu la vorton daurigi. Tio estas verbo che oni ofte usas, kaj giuste kiam mi instruas. Mi havas iom da problemoj pri tio. Homoj demandas min, do mi diras, do ni daurigu. Oni ofte usas ĝin fakte sen objekto, do mi ĉiam diras do bone la objekto estas subkomprenata, oni ne rekte diras ĝin, sed ne ĉu Anna estas amaso da vortoj tiaj, jes, oni povas iri skribi, mi baldaŭ skribos. Tio signifas ke mi skribos al vi aŭ mi skribos leteron, sed ne necesas aldoni la leteron. Nu fakte pri daŭr estas aparta problemo de eblaj kunmetaĵoj, ĉar ofte kiam oni tradukas el niaj aliaj lingvoj, oni emas diri li daŭrigis skribi, dum fakte la signifo estas li plu skribis. Do Esperanto havas esprimrimedojn, kiuj ne ĉiam respondas al simplaj ekvivalentoj de nia aliaj lingvoj. Estus eraro diri li continuas, kompreneble. Ah, evidente. Rilate al la temo de Anna, ni diras ke transitiva vorto povas, sed ne devas havi objekton, sed ne multaj verboj kun ig ne havas objekton. Of ministrias statistike kiom ofte tio estas, sed tio estas por mi baza principo, sed ke evidente estas tuta gamo da vortoj kiuj la statistike laŭ tekstanalizoj pli malpli deve antaŭas objekton, sed tiu ne estu en la difino de transitiveco aŭ de objektaj verboj. Se mi transiras al diskutado, ĉu John eble povas fermi la ekranon aŭ ĉu povas relegi la poemon? Mi remetos la poemon, ja. Bone. Bonvolu. Do jen ĝi. Mi legos ĝin ancora unu fojon. Bone. Ĉel vojo fulga tra de dom post arbrikanas ostfantom. En la plumbe pesa noct silent nur foje ĝemas branĉo provent. Kaj en droniga glua kot jen kuras en freneza trot ĉevalo nigra tra malhel, rajdanto nigra en la sel. Ĉel vojo fulga tra de dom post arbrikanas osfantom. Sub kasko vizaĝen morta pal,
Litas uf de cheval, ridanto, quien la rapid, respondas moque, rauca reed, ridant, la hoin, la hemon, ruin, ridant, revocas vin patrin, longa discuti, ridant, posploras vin patrin, revocas. Radant postoras fin infan, forblovas floco in uragan. Cia celdo, cia cel, respond me venas el la cel. Clinita cap, preneza trot, endrona glua sanga cot, glitadas hufo de ceval, oculoi vitrae morta pal. Pardonu pro la stumlo en la meso. Non mi forigas la ecrano. Renato, vi estas muta. Oni ne audas vin. Ne, mi diris dankon al John, kaj nun ni komencas la diskutadon. Ĉu kiu levas la manon? Mi ne vidas ĉiujn ekranojn. Jes, Anthony volas diri ion. Bonvolu. Mi rimarkas la parto de la grava parto de la prezento estis la distingo inter komenci kaj komenciĝi. Sed kaj mi ĉiam rimarkas, ke estas serio de tiaj vortoj, kie oni neglectas la distingon kun iĉo, el kiu la plej grava laŭ mi estas ŝanĝi kaj ŝanĝiĝi, kion oni ne menciis. Ke oni ofte aŭdas, ke oni diras ŝanĝi, kiam ŝanĝiĝi estas bezonata. Kaj eble komenci, kiam komenciĝi estas bezonata, estas ankaŭ tre ofte, sed ne same ofta. Jen, ĉu John respondas aŭ komentas? Nune. Havas kompreneble? Dieter volas diri ion. Kompreneble, bonvolu. Venontan fojon vi elektu pli gajan poemon. Ne plu temu pri morto, mi petas pardonon, estas tro trista fino. Bone. Mi vidas Olga nun. Olga, bonvolu. Ankaŭ mi skribis miaj notoj en chat. Ĉar mi tuj vidis la rajdanton de apokalipso en tiu tuta poemo. Mi ne konas Biblion tiom bone por doni ian interesan prelegon, sed estis kvar rajdantoj de apokalipso, kaj unu en ili rajdis nigran ĉevalon, malsaton. Ĉar eble mi nun mem estas en tre apokalipsa humoro, ĉar mi estas el Ukrainio kaj ne dormas, travivas de mateno ĝis vespero, mi vidas apokalipson ĉie, sed kiam mi aŭdis tian poemon, mi ne havis ripozon, sed mi denove estas en terura maltrankvilo, kiel mi estas jam du monatoj. Do je ankaŭ mi petas sekvan fojon ion pli gajan kaj ion pli optimisman, ĉar kiu scias, kiu nin ĉiuj atentas. Dankon. Dankon. Aliaj rimarkoj. Mi ne vi... Ella, bonvolu. Jes, por gaigi la situacion, kiam mi aŭdis la poemon, mi pensis, unue estas Zorro. Zorro, mi konas Zorro, kun nigra ĉevalo. Yes. E poste mi konstatis ke sis naŭ de 1901 mi ne scias ĉu Zorro jam tiam ekzistis. Se mi pensas ke
Olga estas pli proxima alla vero, ciucase. Bone. Bone. Nun Alex. Na Axel. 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 Yes. Mi pensas la etoso de la poemo de Kolokshai estas simila al la Erlkönig de Goethe. Yes. Yeah. Yes, kiam John legis la unuajn versojn, mi pensis pri tiu poemo, sed poste mi vidis ke temas pri tute alia. Yes, sed la etoso estas simila. Yes, la sama. Ancorau demandoi. Mi volus diri ion, mi ne sia ciutio estas demando, sed lau mi la distingo inter transitivai cae ne transitivai verboi, en Esperanto estas relativa rilate al aliae lingvoi, char pro la finaggio no, quio estas tre facile usepla, homoi constante faras formoin, quio estas tute compreneblai, sed grammatiche dubindai. Homoi scribas, mi tamen ne aligios la congresson. Do aligi la congresson, estas tute clara, cae tute compreneblai in Esperanto. Sed grammatiche oni povas dubbi, cae en messaggioi mi legas multa in strangagioin. Hierau mi legis de io, quio diras, lin ne diris min, por ne diris al mi. Evidente, dio estas erara, sed estas io spezzo de la attenta forto e la lingua. No, Dio estas mia impreso. ne vere estas demando. Antoni, aciu anca Flora, volis dirio. Ne, do Antoni. No, relate al tiu, por mi, granda do cioni raitas diri, mi aligis la congresson, sed granda afero estes multe esperantistoi, ne nur aliai confusoi, anca confusas ig cae ig, cae por mi estes frustra afero, char tre ofte oni instruas ilin sam tempe, kai lernas kai do tiam estas multa esperantisto kiu lernis ilin samtempe kai pro tio estas tre facile konfuzi ilin. Sed mi lernis de la lerno libro de Ferenc Szilágyi, A Practical Course in Esperanto, do adaptite al la angla, en kiu ig estis instruita en la oka leciono, mi pensas, kaj ig en la dek kvara, do estas kaj por mi estas pli estas vera atentiga afero ke oni instru ilin aparte. Antoni, se mi rajtas, mi povus memori la utilan konsilon de Butler in Step by Step, ki estas pensi pri fabrikejo de kolbasoj. Kolbas fabriko makes a pig become sausage. Et ginonas a... Do mine bezonas tiun memorigilojn. Do
Mi diras che la plej utila memorigilo okazas en la lernado, do se oni ne lernas ilin samtempe, ne necesas memorigiloj. Anna volis diri ion. Anna. Yes, mi volis diri che mi constatas che ni parolantoi de europae lingvoi ofte scias pratique instincte ĉu verbo estas transitiva aŭ ne transitiva, kaj mi pensas precipe ekzemple pri la distingo inter paroli kaj diri. Do paroli estas ne transitiva normale, dum diri estas transitiva. Kaj ni scias tion, ĉar tio respondas al verboj en la propraj lingvoj. Sed mi povas kompreni ke homoj kiuj parolas neparencajn lingvojn por ili tio estas tute arbitra afero kaj ne estas kialo kial ili memoru tion. Mi pensis nun pri tiu paro paroli kaj diri, sed mi pensas ke estas multaj similaj paroj en kiuj ni simple scias, ĉar tiel estas en niaj lingvoj, sed homoj kiuj parolas neparencajn lingvojn ne scias. Yes. Ankoraŭ aliaj kiuj ĝis nun ne demandis. Mi ŝatus ankaŭ mencii, ke kompreneble ĉiuj verboj kiuj finiĝas per -iĝ estas netransitivaj. Kaj oni anko devas instrui tiam, ke la netransitivaj verboj neniam povas ricevi pasivan formon. Yes. Kelkfoje iuj diras edziĝita. Iĝita estas nepre eraro, ĉar iĝi estas netransitiva kaj ita estas pasiva formo, kiun la netransitivaj verboj ne povas havi. Yes, principe yes, sed tiu tempe tamen havas esceptojn, ĉu ne, kiel mi aliĝas la kongreson, kion mi ne kuraĝas etikedi nepre kiel erara. La kongreso estas vaste aliĝata. Ne. Tio estas inter la paradoksa afero, ĉu ne? Mi povos aliĝi kongreson, sed la kongreso la mia lingvo sento ne povas esti aliĝata. Ne, la fakto estas ke la limoj estas tre por ĉino paroli al mi aŭ diri al mi, sed paroli min kaj diri min pli malpli estas malfacile ke li klarigas al si. Kial en unu caso oni bezonas al, kaj en alia caso ne. Kaj por italoj estas tute neebla la frazo de Zamenhof: mi veturas Parizon. Tio simple en la itala ne havas sencon, ne estas ebla. Sed por Zamenhof tio estis ebla. Do la limoj estas tre moviĝemaj, moviĝantaj. Pardonu, diri kaj paroli ambaŭ povas havi objekton. Mi diras malmultajn vortojn aŭ mi parolas multajn lingvojn. Do ŝajnas ambaŭ transitivaj. Yes. Ĉu ni ja menciis la verbojn kies transitiveco estas malcerta en Esperanto? Pardonu, mi maltrafis parton de la prelego en la mezo, mi devis forveturi. Sed ekzistas almenaŭ du: hipnoti kaj paniki. Eble ekzistas ankaŭ aliaj.
Tio estas iom alia afero en mondo, ĉar tie temas pri verboj kiujn diversaj homoj komprenas. Ĝuste tio mi celas. Diversmaniere. Multaj opinioj pri tio. Dum ĉe diri kaj paroli temas pri. Yes, yes, certe, temas pri alia fenomeno, yes. Iel li ĉiuj konsentas pri la transitiveco aŭ ne transitiveco, sed oni ĉiam trovas kontraŭekzemplojn. Yes. Yes, no, giusto, la fero ne estas tre fixida. Sed pri honori kaj honorigi, kiam mi lernis Esperanton antaŭ kvardek jaroj aŭ kvindek jaroj, oni certe emis diri honorigi. Nun oni diras honori, kaj estas amaso da tiaj verboj. E qui ig falas. Do estas ankaŭ afero de evoluo. Do pri honori mi havis interesan konstaton lastatempe, ke laŭ kiu mi konstatis ke la piva prezento estas tamen ĝusta, ke tio estas ke la baza signifo de honori estas transitiva, sed eblas ankaŭ diri honorigi, che mi nessa studio sa spiva esempio, sed oni parolis pri iu elstara homo kiu honorigas sian landon. Yes. Do donas honoron al sia lando. Kai do oni ankaŭ povas honori Simon, doni honoron al Simo, exemple. Yes, giusto tiel, sed tiam la simila exemplo estus che Simo honorigas sian originlandon per siai agadoi. Yes. Ja, igas che aliai homoi honoras la landon. Yes, li donas honoron al. Yes. Ancora un demando al John. Diversa demando in la Babileo de Dieter, mi pensas. E la Babileo mi ne legas. Ci oni povas diri, ci eblas aligigi. Cai, do, mia reago estas io malbela, sed mi ne havas en la menson. En la menso la do pli tauga esprimo kiel oni diras ĉu rekruti rekrut estas ankoraŭ alia problema radiko jes Barbi. Yes, dependas de la contexto, de la, en tiu senso, ni volas diri aligigi. No, atentu pri recrut, certamen, senso mi, che ci estas... Ci estas base... Antipa radico, la piv. Atentu pri... Ci estas substantivo, ciò ne? Yeah. No, oni ne pos recruti ion, sed recrutigi ion. Sed mi ne certas ke ĉio estas en ordo pri tiu radiko. Ne ĝuste, sed ĉi tiu emo uzi aŭ ne uzi ig variis tra tempoj. Cedere nun ancau uni, emas malaperi, anstataŭ aquumi floroin, oni comenzas aquvi floroin. Ma tiu ŝajne havas longan tradicion, kiun mi ne aprobas, sed... Do, tiel oni revenas al la
fundamenta la base discuto per il significato de verboi recte derivitai el substantivo, ecco, no? Yes, yes. Ciu acvi povas signifi conduti per acvo au provisi per acvo. Mi dirus che ne, vi acvumas ion. Yes. Ancau mi lernis cae diras acvumi, sed nun tempe multai comenzas diri acvi. Anna volas diri ion? Yes, mi estis pro tiu ideo pri aligigi. Mi foje sentas au pensas che oni povus usi duoblan ig. Exemple, se oni pagus iun por mortigi iun alian, oni mortigigus tiun homon. Ja. Do esas plurai okazoi, kiu oni povus usi duoblan ig. Relati al cetere, do la vorto olei mi dirus oleumi, sed facte in pif estas olei, cae se oni povas olei, oni anco povus diri acvi, supposeble. Sed tio estas uno al tiui ocasoi pri cui mi parolis, exemple en la angla oni ja diras to oil something. Cae shainas al mi che la facto che oni diras olei en Esperanto estas giuste pro influo de naziae lingvoi, al mi shainas multe pli logike diri oleumi. Yes, la mi esas nun tamen la horo che ni finu la cundenon cae che ni povas iri cafi au cafumi au et bieri au bierumi. Dankon! Dankon, do vi povas malŝalti la registradon.